Agasawa iti syudad Tilawag rin ang bakanday ti may kapitupulo ket 5 nga anibersaryo da. Amuen tayo iti detalye. Indano man iti altar ni Lolo Cirilo ti asawa na ni Lola Consolacion, babay iti panay pabaro ti kasarday Tilawag City. Kagad na ito iti magkapitupulo ket 5 nga anibersaryo da wenno diamond wedding. Agpada na siya mapulo ken pati tawenda ken adda na ti 8 nga anak ken agarupsa nga kasot nga apo ko. Napalalo una iti ragsakmi ta nadanunan dito nang nangruna nga alda nga celebrar namin ti 75 wedding anniversary. Manalo ni Lolo Cirilo aging ganikan ti kundaway nagtrabaho iti balasing taaw. Kadwa nga anak ken apo ko na kadadaan iti Amerika. Manmano kadagiti na asawaan iti makagunod iti kasta nga tawen. Naragsakmet na kita kasawa kaputan narway iti nakatendar iti kasarda. Umampay na nagbigat lain. Ala, agyaman iti apo nga namarswa, tadda kami pa nga sigibyag. Mamati na ti balay kita, ket produkto ti puno ang panagin inayat na. Archie Lorenzo, nakatuto, 24 oras, Ilocano.